saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa? Kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30 mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũla nĩ wa kelĩ wa matukũ 3 ma mwei wa 9. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mbaĩ ya Mũkamba kuma kĩsũanĩ nĩkũkũlw'a ĩkwate mbau mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka mwakanĩ wa 2027. Ũkui nĩwatambaĩka lelũnĩ wa kuma Mombasa kũthi Ilovi sokonĩ wa Makĩndũ, atwai ma bodaboda maiandamana mailalamĩka ũmwe woo kũawa. Mũyũmbe wa Embakasi ya Ĩtheo, Mũsili Mawathe, asya ayũmbe ma Ilovi nĩmo meũtongosya kũleana na ilovia sya basarĩ itũngwa mũvĩanĩ wa kĩsomo wa katĩ. Na ene nthĩ ma wodi ya Katietho Kanginĩ, kauntinĩ ya Kitui, nĩmeũleana na waki wa kĩao kĩla kĩnaakiwe na kyanangĩka. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Kũtũmĩka kwa amwe ma ateti kuma mbaĩnĩ ya Mũkamba kauntinĩ ya Mombasa nĩ mbaĩ ila ingĩ nĩkwawetwa kwĩthĩwa nekw'o kwothotheete vanene mbaĩ ii na ila nĩ na wingĩ wa akũni ma kula kauntinĩ isu ikosa, kana ikosa ivĩla kĩvathũkany'o sya kĩ-ũteti. Nĩ kumana na kĩĩ yu vala mbaĩ ĩĩ yĩ na mũvango wa kũũngama na ũla ũkavĩta kula sya mũthũngũlũlo na kũmũkwata mbau vala mbaĩ ĩĩ yakũlw'a yĩthĩwe na ũmwe nĩ kana kũanĩsya kĩĩ o vamwe na kũĩkĩĩthya kana nĩyaũngama ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka na ũla ũkwĩthĩwa yũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident mwakanĩ wa 2027. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Angelina Muse. Kwĩanana na Ezekiel Kiminzena, ũla nĩ mũteti wa kyama kya Wiper sub-county-nĩ ya Changamwe, nĩ kana mbaĩ ĩĩ ĩvalũkaa vanene kavindanĩ ka ũsakũani ĩtina wa amwe ma ateti kũtũmĩka nĩ ateti kuma mbaĩnĩ ingĩ kũvalany'a kura sya mbaĩ ya Mũkamba, vala yu wakũlya mbaĩ ĩĩ kũvingũa metho nĩ kana ũsakũaninĩ ũkĩte wa mwaka wa 2027 maikavikĩĩe kũtũmĩka. Akamba twĩ aingĩ ũilingana na kabila ila ingĩ, lakini ĩvinda ya kula yavika, nĩvethĩawa ve na mũaanĩko mwingĩ, nũndũ andũ aingĩ methĩawa mathoetwe nĩ Aswahili nĩ kenda maanĩe kula sya Mũkamba vaa Changamwe. Na twĩsaa kũmina twĩ na kĩvĩla o na kĩmwe, ta ũchaguzi ũnavĩtie, vai kĩvĩla o na kĩmwe tũnaakwata kya mbaĩ ya Mũkamba o na MCA. Kwoou andũ maitũ me makyano mũno, na twĩ na mũvango mũseo ũla tiĩte wa kũmbany'a mbaĩ vamwe nĩ kenda tũsavoti mũyumbe o ũmwe ũla ũkavĩta katika mũchucho nĩ kenda ethwe na kwosa kĩvĩla. Ĩngĩ nũkũweta kana yu ve na vata wa ateti onthe kwĩthĩwa kĩndũ kĩmwe na kũĩkĩĩthya kana mũtongoi ũla weetĩkĩlwa nĩ ene nthĩ nĩmavikĩĩe kũmũkwata mbau nĩ kana mbaĩ ĩĩ ĩvikĩĩe kũkwata ivĩla kĩvathũkany'o sya kĩ-ũteti. Kyathĩ kyathengeea, twĩ na mĩvango ya kũseũvya kyama, kũsapoti kyama kĩla ananchi makatũtavya kĩla mekwenda tũũngame nakyo. Na twaũngama kyama kyu yonthe, tũkeekĩwa mũchucho ũmwe, na ũla ĩsinda, ta tĩ mbaĩ ya Mũkamba na tĩ ateti ma Changamwe, tũkamũsapoti kwa hali na mali. O na wĩ o vo, nĩwaweta kana ndambũka ya mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩvingũie metho atongoi ma mbaĩ ya Kĩkamba ĩtina wa kũtwaĩsya ũneenany'a wĩ mwanya na mũtongoi ũũ. Kuma ĩvinda yonthe, ĩtĩkũnĩaa Kalonzo kula almost 93% katika kula sya Mũkamba. Na yu ndethĩa aũngamĩte, ethĩa aũngamĩte Laila, ethĩa ĩtina wa Laila. Ĩndĩ kwa ĩvinda yĩĩ, twenda wĩthĩe kĩla Mũkamba w'onthe, ũla ũtosete kula na ũla wĩna kula, ĩta make sure nĩmosa kula na nĩmakũnĩa Kalonzo ta president witũ 100% mbee ĩndĩ tũkũnĩa Laila ongamĩte. Nũndũ Mũkamba nũkolile ngũĩ na Mũkamba nũmanyie vata wa kĩvĩla, nũndũ silikalĩ syonthe sya county na sya national, ve vandũ Mũkamba ũkwonekana. Kwoou nĩtũvangie wa vinya w'onthe twĩkĩe bidii wĩthĩe Kalonzo nĩwavĩta atw'ĩke president witũ wa Kenya. Nĩ kana kũmũkwata mbau Kalonzo nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka wa 2027, kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident, yu mbaĩ ĩĩ nĩyakũlw'a ĩvikĩĩe kũneena na wasya ũmwe na kũkũlya mbaĩ ila ingĩ ivikĩĩe kũũngama ĩtina wa Kalonzo na ũla mamũweta ta mena mũĩkĩĩo mũnene nake. Na Akamba melesya mathĩna moo, na melesya ĩndĩ mekwenda Kalonzo amatetheesye ngalĩkonĩ ĩla ũtonya, mo ene nĩmayumĩtye nesa. Kyathĩ kĩĩ kĩna kĩvĩtie 31st, Kalonzo nũũkie na atavya mwolooto wake wa siasa, na ooka na timu yake ĩla ũkampeni nayo. Na nũndũ wa kũka kwake, kyathĩ nĩkĩthwa kĩ kĩseo mũno zaidi. Na tweethwa na ĩvinda ĩseo nake, na atũ advise, na Mũkamba ethwa na kũthuthĩka kana kĩvĩla kĩ kwa vinya wa Ngai nĩtĩkwosa, na Kalonzo e tayari kũthi mbaka ĩlevenĩ na kwosa kĩvĩla kĩĩ. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nake minista mũveani wa itheka mĩsyĩ ĩla mĩnene kauntinĩ ya Masakũ, Nathaniel Nganga, nĩwaweta Mũsumbĩ William Ruto akavalũka nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka wa 2027, na nĩũemetwe nĩ wĩa, na no Kalonzo Musyoka ũtonya kwovosya nthĩ ya Kenya vala ĩvikĩte. Aiweta mo ta ndongoi sya Ũkamba memwenda Kalonzo kumaalũka na kwĩkũnĩa maleve kauntinĩ ila ingĩ, namo maikwatĩĩa ĩlembeta ya Ũkamba nzikayonĩ sya kũmũtetheesya Kalonzo kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Nganga nĩweekaĩla mbaĩ ya Mũkamba kũmũkwata mbau Kalonzo, aiweta vai vata wa kũmũtũnga Ruto, nĩkwĩthĩwa nde kĩvathũkany'o ũkavikĩĩa kwĩthĩwa aiete ĩvindanĩ yĩu. Livoti yake Ben Musau. Andũ ma Kalonzo. Aineenea kyathĩnĩ kya kũnengane syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o kwĩ ikundi na kĩla kyatwaiwe nza wa maovisi ma MCA Kĩthimanĩ, Nganga eweta Mũsumbĩ William Ruto ta ũkavalũka nthĩnĩ wa ũsakũani wa 2027 nĩkwĩtha nĩũemetwe nĩ wĩa. Inyw'ĩ nĩmũmanyie Zakayo nũkũvalũka? Anakoloilwe mũtĩnĩ nĩ ana. Anakoloilwe mũtĩnĩ nĩ kyaũ? Yu ako chini. Gen Z nĩnamũkoloile vala ũnalũmile. Yu nũndũ mũzee ũla tũnaasya Zakayo shuka, nũnaongiwe na ila lwela 40. Kalonzo yu nĩwe ũkwete opposition. Eyũmbanĩtye atw'ĩke mũsumbĩ wa nthĩ ĩno. Alo? Mwĩyũmbanĩtye? Mũko ready? Anavingĩiwe nĩ visa va State House myei ĩlĩ. Wakati ya kupeleka yeye nyumbani sasa. Na tunapeleka yeye na Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Ũsu nũnengawa kĩvĩla na kĩkwa yo ndwĩka nakyo. Ĩngĩ na mwa yo ndũ kĩenda mũndũ wĩna chete ya chotongo. Na Kalonzo ena chete. Minista ũyũ eweta no ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka ũtonya kwovosya nthĩ ya Kenya vala ĩvikĩte, kwoou aimwenda Kalonzo kumaalũka na kwĩkũnĩa maleve kauntinĩ ila ingĩ, nasyo ndongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba iimũkwatĩĩa isionĩ ithi nzikayonĩ sya kũmũtetheesya Kalonzo kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Waũsyokanĩsya na mũsyĩ, o ndekĩeni wetae. Waũsyokanĩsya na mũsyĩ, ndekĩeni wĩka ata? Nũndũ ethaa okĩte ũtũmĩa ila syĩtiwe nangĩ. Kalonzo tienda ũmũtũma nza. Tamwĩw'ĩla Kisumu, tĩkamwĩw'ĩla kĩĩmanĩ kya Mount Kenya. Tauma vu, tĩkamwĩw'ĩla Mombasa. Kana vailye ata? Na ithyĩ tĩivanga vaa locally, tũiongea. Kwani ndose ndamũtavya mũkew'a? O kavindanĩ kau, MCA wa wodi ya Kĩthimanĩ Paul Mwanzia Moli nĩwamwenda MCA wa wodi ya Mua Francis Ngunga kwĩvathana na kũmwaĩa mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi Kilonzo ndaĩa kwa kũmũtw'ĩĩa masyĩtwa, na vandũ va ũu aithũkũma andũ ma kwake. Ta nĩ mũsakũe ta leader. Mũndũ ayũkĩla aume mũtongoi witũ, mwana witũ wa Yatta. Ĩla Mheshimiwa Nganga waumwa, ninyie nĩnthaa naumwa. Nĩw'o kana ti w'o? Nĩw'o. Ĩla Mheshimiwa Kĩtetũ onenda ndevaa waumwa, ninyie nenthaa naumwa. No ũmũnthĩ nĩũngamĩte vaa nendaa nzũngĩe Mheshimiwa Ngunga. Nĩwaũngamie katika media na atumĩa mwana witũ, ũla nĩwe deputy governor witũ. Na ĩndĩ kĩla ngũsaanĩw'a, aĩ amwĩtaa Francisca. We, nĩkũlya ĩ mbaitũ ĩ, ũkaiwa Francis na Francisca vaa, o na kwĩ ũtukũ nũe mwakwata ngoma no Francisca ĩwe ĩngĩ. Nũngwatya. Mũndũ ũsu nĩwamaanisya vena kasolo vandũ. Nenda kwasya DG aekanwe nake. Nenda ndesĩ tofauti ya Francisca na Francis. Ambone, nĩngũmwonia ũla ũtonya ũmwonia tofauti ya Francisca na Francis. Amen. Tiga sio? Kwa Mheshimiwa Ngunga, wĩ mũnyanyawa. Nĩenda ũkũtavya kaa, lũmwa ĩ mua, na mua wa kũema, kumanwa na kĩthimanĩ, kumanwa na Yatta. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ũkui lelũnĩ mũnene wa kuma Mombasa kũthi Ilovi nĩwatambaĩka kwa vakuvĩ masaa ana sokonĩ wa Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, ĩtina wa makũmi ma atwai ma mota sya bodaboda kũvinga lelũ ũũ mailalamĩka kũawa kwa ũmwe woo kwa nzĩa ĩte kũeleeka Wathanthatũ wa kyumwanĩ kĩla kĩnavĩtũkie. Atwai asu ma bodaboda nĩmaweta kana mũvĩa wa volisi ndwĩthĩĩtwe ũimatetheesya kũkwata ala methĩĩtwe mayũaa atwai asu ma bodaboda, na menda asikalĩ onthe ala mathũkũmaa kĩsesenĩ kya volisi kya Makĩndũ mavetangwe na kũietwe angĩ ala meũtetheesya kũmantha mang'endilĩ. Twĩkwatĩanĩe nake Ken Mũlinge kuma ngalĩkonĩ sya Kibwezi. Atwai aa ma bodaboda ala mena ũthatu mwingĩ nĩmatũla mũtĩ maovisa ma volisi kwa kũema kwĩkĩa mũsitalĩnĩ wa mbee ũseseei woo kavindanĩ kala me wĩanĩ, vala atwai atano ma bodaboda maminĩte kũawa na tũmota twoo tũkoyo nthĩnĩ wa mwei ũmwe ũminĩte kũvĩtũka sokonĩ sya Kibwezi, Makĩndũ na Emali lelũnĩ wa Mombasa Road. Na tunasimama kwa pamoja tukisema hakuna kijana mwingine atapoteza maisha yake kupitia kuuawa. Hii kitu iko na mpango na watu ambao walituahidi kutakuwa kukipotea mmoja baada ya mwingine. Yes. Na tunawajua, tutawataja jina kwa jina na tutashambuliana na wao siku kwenda nyingine. Sasa polisi, polisi ya Makĩndũ haifanyi kazi. Yes. Na ndiposa unaona kwa leo hatutawasikiza, na kesho, na kesho kutwa tuletewe wengine. Sasa mmeanza kutuua. Mmerukia vijana wetu wa bodaboda. Mtu ametia bidii, anakuja kuuliwa pikipiki ikiwa imebakisha 3,000. Hiyo ni ungwana. Sasa tunatangaza hivi, tutaweka maandamano kutoka leo Makueni County, si hapa Makindu. Sawa? Vijana power. Tutaweka maandamano hii Makueni County. Tutaendelea kuongea mpaka baadaye. Haki ya vijana wetu watatu yenye wameuliwa lazima itendeke. Sawa? Kabisa. Mwĩĩ wa Joseph Kamala, wa ũkũũ wa myaka 34, ũneethĩiwe wĩkĩtw'e kĩthekanĩ kĩmwe kĩ ũtee wa lelũ mũnene wa kuma Makĩndũ kũthi Wote kaũntĩnĩ ĩĩ ya Makueni wa kwambĩlĩlya wa kyumwa kĩĩ, ĩtina wa mũtwai ũsu wa bodaboda kwa Wathanthatũ wa kyumwa kĩvĩtu. Stephen Mwendo, mũkũũ wa mũtũtia Kamala, elesya mwana-a-inyia aĩ kuma Wathanthatũ ĩtina wa kũsyaĩĩsya mũvĩla na anyanyae sokonĩ wa Makĩndũ, vala mbee wa kũlika wĩanĩ ũũ wa bodaboda, ona aĩ anambĩĩsya kũsomea walimũ ĩndĩ aũngamĩlya kĩsomo kyake katĩkatĩ. Nasikitika sana kwa sababu tumeweza kumpoteza kijana ambaye alikuwa ametegemewa katika familia, na ni kijana ambaye tulikuwa tunatarajia mengi kutoka kwake. Hakuwa msumbufu. Kwa hiyo kama familia tumepoteza kijana mchanga. Maliza na kidato cha nne aliweza kuingia katika chuo cha walimu wa chekechea, lakini akaachia katikati, akasema ya kwamba anaanza kazi yake ya boda ambayo alikuwa amefanya more than 5 years. Nzikayo sya Assistant County Commissioner wa Makĩndũ John Mutai kũlikĩla katĩ kũũngamya mĩatĩanĩo ya atwai aa ma bodaboda nĩsyakima ũkũta, vala nguthu ya maovisa ma volisi malasimĩka kũlikĩla katĩ kũmavalany'a na kũvingũa lelũ ũũ wa Mombasa Road. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Nake mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Embakasi ya Ĩtheo, Julius Musili Mawathe, nĩwaweta kana ayumbe ma Ilovi nĩmo meũtongosya mũsitalĩnĩ wa mbee kũleana na wendekethyo wa ilovia syĩ mwanya sya kũtw'ĩka kĩsomo kya amanyĩw'a kana bursaries ikuswa na kũtũngwa silikalĩnĩ ya katĩ kwa mũvea wa kĩsomo. Mawathe aineena kĩsionĩ kya Imara Daima nĩwaweta kana yĩsilya ya ilovia ii sya bursary kũvetangwa mokonĩ ma ayumbe yĩna kĩeleelo kya kũng'ea ilovia ii, vala waweta ilio mbunge sya Ilovi vamwe na ayumbe angĩ nĩmekũũngama na ĩvĩndĩ mũongo kũsiĩĩa wendekethyo ũũ ũyĩendeea ona vanini. Livoti yake Benjamin Mwaka. Mawathe nĩwathana ayumbe ma Ilovi nĩmeyũmbanĩtye kũũngama na ĩvĩndĩ ya mũongo kũleana na ĩtambya ona yĩmwe ya kũtata kũmavena ayumbe ilovia sya bursaries. Nthĩnĩ wa wendekethyo ũla oyu wĩ mesanĩ ya mũvĩa wa kĩsomo, nĩwaweta mũvĩa ũũ wa kĩsomo wĩna kĩeleelo kya kũima aki mĩsyĩ ĩte na ũkwati, ĩla kwa vanene yĩkwatasya bursary vaa kauntinĩ Ilovi. Wanataka kunyang'anya bursary. Wanasema bursary si ya maskini. Kulingana na statement yao, vile wa mipangilio yao, bursary sio ya maskini. Wanataka kuhakikisha kwamba bursary imerudishwa headquarters. Wanataka kuhakikisha kwamba bursary imerudishwa kule kwa Ministry of Education. Mtaipata kweli hiyo? Mtakubali? Wakati wa kufika, tutapewa mjadiliano, tutaitana, tuhakikishe kwamba sisi watu wa Nairobi ambao tunapata bursary kwa wingi, all the 17 constituencies, tumeenda kuuliza huyo mtu. Nataka kuambia wewe, hiyo mambo ya bursary, sisi kama wakaaji wa the 17 constituencies za Embakasi South, tutakuja kukuuliza ni nini unataka kutunyang'anyia bursary. Wacha hiyo wizi. Huwezi kupeleka bursary unasema ati ikaongozwa na Ministry of Education. Ministry of Education wameshindwa kuongoza kudistribute pesa. Mawathe aineenea vaa Imara Daima nĩwalũmĩlĩlya makili ma amanyĩw'a na mũno mũno vaa kauntinĩ Ilovi nĩmaunĩkĩte na walany'o wa bursary sya ayumbe, na ta ayumbe ma Ilovi mayĩsa kũveny'a kũsyaĩĩsya silikalĩ yĩlikĩlĩla kĩsomo kya amanyĩw'a. Bursary hai ya watu wa Nairobi na Wakenya wote ya maskini haitakulwa na mabwenyenye kule town. Hatutakubali kama wabunge wa Kenya. Sisi kila mwaka tunasomesha watoto zaidi ya 6,000 kwa bursary. Alafu wewe umeketi, umekalia kiti kikubwa, unasema pesa itolewe kwa constituency zote 290, uletewe wewe ukalie hapo. Haiwezekani, hiyo haiwezekani. Hey! Hiyo haiwezekani, hatutakubali, hatutaruhusu, hatutaruhusu. Ĩngĩ nĩwavũthĩĩsya walany'o wa ũaany'o ilovia sya kũtw'ĩka kĩsomo kya amanyĩw'a imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ, aiweta walany'o ũũ imbya wĩkie kwonzya kĩsomo kya ma universities na ũenda moalyũku manene mũno na mĩtũkĩ. Huu mfumo wa education ya university, funding ya university, mfumo wake ni mbovu kabisa, unastahili kurekebishwa, kwa vile unapata mtoto wa Mukuru amewekwa band 4, anaambiwa atafute 126,000 shillings. Atatoa wapi? Haiwezekani. Wanaambiwa uende uka-appeal. Unapokwenda ku-appeal, unaambiwa ya kwamba ungoje, but in the meantime, wewe lipa nusu ya ile umeitishwa. What do you mean lipa nusu ya ile umeitishwa? 126, nusu yake ni 63,000. Na unaambiwa ulete by kesho jioni. Leo, mtu wa Mukuru, mtu wetu wa hapa Embakasi South, atatoa wapi? Mawathe aneena kavindanĩ kala watongoesye ĩseso ya kũnengana tũsululu twa kũtembea kwa andũ mbee wa 100, mevo syana na andũ aima ala me na mamutha me mwanya Embakasi ya Ĩtheo, walany'o ũla watwaiwe kwĩsĩla ngwatanĩo na ĩkundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya Hope Mobility. We are here to be given these free wheelchairs and some other utilities concerning that. And it's our pleasure. Watu wasifiche watoto, tujitokeze, ndio saa yenye tunasaidiwa kama wheelchair na vitu zingine. Tusifiche watoto. Mimi ningelitoa wito kwa kila mzazi wa mtu ambaye ana ulemavu wowote ule, asifiche. Kila mtu amtoe mtoto ndio aweze kusaidika, Kama ni ulemavu wa macho, kama ni ulemavu wa kusikia, kama ni ulemavu wa miguu, kama ni ulemavu wa uti wa mgongo, ulemavu wowote ule, mlete mtoto nje, ndio majirani zako, na ajiandikishe pia na PWD, organization ya PWD nchini Kenya. Tafadhali tusaidie wenzetu. Kwa kimombo tunasema, "Disability is not inability." Kuwa una ulemavu haimaanishi ya kwamba hautojiweza. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũkuvĩ, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa haki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya na mũya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũteti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Rhino Mabati, Rhino Mabati, nyumba ni safi na bora. Rhino Mabati kwa nyumba yangu, bei nzuri, hakuna kujuta. Fundi wanasema ndio jambo, weka mabati, maisha safi. Rhino Mabati, Rhino Mabati, nyumba yako itang'aa. Rhino Mabati, Rhino Mabati, kwa bei nzuri tena. Kweli yanadumu kwa miaka, vyuma imara, hakuna crack. Rhino Mabati juu ya kila paa, hata upepo hawezi acha. Rhino Mabati, Rhino Mabati, nyumba yako itang'aa. Rhino Mabati, Rhino Mabati, kwa bei nzuri tena. Kweli yanadumu kwa miaka, vyuma imara, hakuna crack. Rhino Mabati juu ya kila paa, hata upepo hawezi acha. Rhino Mabati. Kalivũ ĩngĩ, ene nthĩ ma Katethoka Ngiinĩ wodinĩ ya Kitui Township nĩmaleana na waki wa drift kana kĩao kya nthĩ kya kĩmanza kya silingi milioni 1.9 ila ĩkwakwa kĩsionĩ kya Kwa Mũkwa ĩla yĩ wodinĩ ũsu na ĩla ĩnatilĩkile contractor aendeeye wĩa na kũkĩlya makũlyo maingĩ katĩ wa ene nthĩ ĩũlũ wa ũthũkũmi ũla ũũtwaĩw'a kĩaonĩ kĩu na kwenda kĩũngamw'e. Maovisa ma silikalĩ ya Kitui ala mevikĩte kĩsionĩ kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya ene nthĩ asu nĩmaamba kwĩthĩwa na ĩvinda yũmũ kũneena namo kwa kĩla meũweta kana ũthũkũmi wa syao sya nthĩ wodinĩ ĩsu wĩthĩĩtwe ũithũkũmwa naĩ na syao mbee wa itatũ nikuĩtwe nĩ kĩw'ũ kya mbua na kwenda kĩao kĩu kyakwe kwĩanana na mĩtalatala ĩla yaĩlĩte maiweta kana kĩnaakiwe kwa kũvĩtũkĩthw'a. Twĩkwatĩanĩe nake Onesmus Kyalo kuma kauntinĩ ya Kitui. Na vacuum ya leadership, poor leadership. Ene nthĩ kuma kĩsionĩ kya Katietho kana Ngĩĩnĩ ila syĩ wodinĩ ya Kitui Township vaa mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmaelesya kũlea kũenewa nĩ ũthũkũmi ũla ũtwaiwe kĩsionĩ kĩu nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui, na mũno waki wa syao sya nthĩ kana drift. Ene nthĩ asu meweta syao sya nthĩ syĩthĩĩtwe iyakwa kwa kũvĩtũkĩthw'a ĩtina wa ĩvinda ĩvũthũ iitilĩka na iitwasw'a nĩ kĩw'ũ. Ũu wĩũka ĩtina wa kĩao kya kwa Kamũkwana kĩla kĩendee kũtilĩka, vala ene nthĩ aa maweta kana kĩakĩtwe kwa mĩtalatala ĩla yaĩlĩte. Na ũu nĩw'o maũndũ meilye. Na tũkosa ala mavundi maitũ vaa na manengwa 1 million shillings, no masoke kĩndũ kĩĩ kyasova nesa. Eka nĩmine. Eka nĩmine, nũndũ sua nĩ mũthenya witũ, ti wenu. Inyuĩ mwĩ eve, ithyĩ twĩ vaa, tũte eve mũndũ. Na nithyĩ bosses, na tũyũ request kwĩthukĩĩsw'a. Nyie ngethĩa ndethukĩĩsw'a nĩkĩta kuma vaa ngathi. Na tũkaneenea forum ila ingĩ. Nũndũ nĩtwonie mathĩna, mathĩna nĩtũmesĩ. Mathĩna ti secret. Na yu nũndũ wa kĩtumi kyu, nũndũ maũndũ aa nĩtũsoie kũmeloela. Twendaa say enough is enough. Kĩao kĩĩ na kĩla kĩvathiwe milioni 1.9 nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui, ene nthĩ aa meweta kana vai mawonany'o kana kĩvoo kya kwonany'a wĩa ũla ũendee kĩsionĩ kĩĩ, kĩĩ kĩyũkĩlya makũlyo ĩũlũ wa waki ũla ũendeeie. Wĩa ũũ wĩna kĩvoo kĩkwonany'a kana vena mũradi wa county government? Vena kĩvoo kĩ vandũ? Kũu nĩ kyaũ twendeesya aũme? Ovisi ũla ũtwendie mwene. Nĩ waũ? Mathĩna asu monthe nĩ mwene vala maĩ. Then drift ĩnakawa. Drift nĩtwĩsĩ ũndũ yakawa. Drift nĩyaĩle kwĩthĩa vena article. Nĩvaĩle kwĩthĩa vena kyũma, formwork. Vakethĩa na BRC. Nĩmwĩsĩ BRC ĩla ĩnaandĩkĩtwe katika BQ ĩla ĩnatũmĩkie vaa nĩ BRC yĩva? Mwĩsĩ. Kuona mwathi kwosewa waya mesh vaa moka kwĩkĩwa no kyaũ? No sawa. Ene nthĩ aa meweta kana ala maũngamĩe myako ya syao wodinĩ ĩĩ mayĩthĩĩtwe meĩsyaĩĩsya ũthũkũmi wa makontrakta nesa na kũtumwa mbesa sya mwene nthĩ ya vala moyaa va kwĩthĩa makatwaĩĩsya ũkunĩkĩli wa mĩlati ĩsu no kana ĩthũkũmwe kwa kĩwango kĩla kyaĩlĩte. Yu tũnendaa kyao. Nĩwew'a? Tũnendaa mbora kyao, tũnendaa kyao mbora. Ngavana Malombe anengete mbesa syake vaa Katiethoka Ngĩĩnĩ village. Sawa? Ithũkũme kyaũ? Nesa. Ũndũ vaathiwe. Ĩno ti haki itũ. Ĩno alakĩte ngalĩko ĩva? Ya ngalĩko ĩno. Ĩtũmĩke nesa vyũ. Sawa sawa? Ũndũ vekĩte ata? Vaathiwe. Ĩndĩ yu andũ ala makakĩte kyaũ Malombe vaa katika ground. Andũ ala make yu, ti Kathokono wa ward, ekĩĩthye kĩndũ kya kyaũ? Nesa. Ũndũ vaĩlĩte. Ĩndĩ kĩla twonete yu, kĩla twonete, vandũ va tũvĩsĩ twa ngavana, we mwene no kwĩka ata? Ũkwananga syĩtwa yaũ? Ya ngavana. Nũndũ akũna mĩradi mĩku ata? Mĩthũku na kũsesea maũthũku. Contractor ũla ũnengetwe kandalasi ĩĩ elasimĩka kwĩka repair ya kĩao kĩngĩ na kĩla kyatũkie aendee na wĩa vala ene nthĩ maũleana na ũthũkũmi wake. Na nyie ĩla nĩnookie vaa nĩtũnakũnie visa na nĩ exercise activity yakwa, naandĩka article nĩkũlya ovisi wa governor ethĩwa nĩvatonyeka kĩndũ kĩĩ nĩkĩka ata, nĩkĩsovw'e. Secondly, twaĩ vaa tũmbanĩte vaa public participation ya mbee. Ĩla twookie vaa nĩtwasakũie komitii na twasya nũndũ tũlea ũmanya syĩndũ ii nĩ kũlea kũtavw'a na syĩ kũla twĩmanyaa. Matukũ ma kĩng'ei nĩ kyaũ? Ithyĩ nĩtwookie vaa twoka ũkũsya kĩla neetiwa nakyona. Ĩla tũkwasya nĩ transparency. Ti sawasawa? Kyayo kĩkaa tũke kyaki Jumatatu. Jumaine kyatũke, Wakatatũ kyatũke, Wakana kyendeea na kũlipiwa ũtukũ na mũthenya. Wonu ve na thĩna. Namo maovisa ma silikalĩ ya kaunti ya Kitui ala mevikĩte ũmbanonĩ ũũ nĩmeetĩkĩla na amwe ma mavĩtyo ala mookĩlilye kĩo kya ene nthĩ na kũweta kana nĩmekũthĩnĩkĩwa. Na nĩtũũweta ovisinĩ. Kyu mwaweta, o kwĩthĩa kĩwetetwe na ovisi ũngĩ na ũngĩ, nĩ kenda tũsisye ũla vakwĩkwa. Ti sawasawa? Ĩla mũndũ wathũkũma ngalĩko ĩmwe na ũkĩthĩa ve naĩ nesa, nũĩawa a correct. Kana ĩthĩa ndo correct, wĩthĩe ndamba kũnengwa wĩa. Kũu ndakũkanw'a, na ethĩa ndamba ũkanĩka ĩ, wĩthĩe ndamba kũnengwa wĩa. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Katiethoka, ĩla ĩ vaa Kitui kya Katĩ kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Minista mũvĩanĩ wa kĩsomo kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Consolata Mutisya, nĩwenda ene nthĩ kũendeea kũĩmĩa ngwatanĩo ya makundi ndũanĩ syonthe na kũsũvĩa mĩio kana malĩ ĩla kaunti ya Masakũ ĩnengete makundi ma ene nthĩ kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Consolata aineena kũya Matũngũlũ, kĩla waleana nakyo nĩ ene nthĩ kwosa matambya kana kwĩthĩwa na mesilya ma kũthoosya malĩ ĩno, kĩndũ kĩla kĩtonya kũete ngusanĩsyo katĩ wa makundi. Ũneeni wake wakwatwa mbau nĩ Jane Syombua vamwe na atongoi angĩ ma makundi ala maumĩla isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya Matũngũlũ kũkwata ũtethyo ũũ wa mĩio ta maema, ivĩla, matangi, katĩ wa ingĩ. Twĩkwatĩanĩa nake Eboni Mũtĩsya kuma ngalĩkonĩ ĩsu. Mũwadu Doctor Consolata Mũtĩsya aendekethya vata wa ngwatanĩo katĩkatĩ wa makundi no kana maendee na ũkwata ũtethyo kuma kwĩ makundi angĩ na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Vaa ayenda atongoi ma makundi aya methĩwe na ũlũngalu na ũĩkĩĩku mwingĩ kwĩ ene nthĩ ala matongoesye no kana malĩ ĩno ndĩkaete ngusanĩsyo. Mwĩ kĩkundinĩ, nĩyo vethaa ve laisi kũtetheka mwĩ kĩkundinĩ. Namo ala maũngamĩte ikundi, syĩndũ ii mwanewa sikethe si syĩndũ sya kwĩtethya we mwene binafsi. Syĩthe syĩ syĩndũ sya ũtethya ikundi. Kethwa mwakomboethya maema kana masilia, mĩkĩe isu ya mbesa isu nĩ ala angĩ onthe me kĩkundinĩ nĩmamanyaa na nĩsianaa. Wĩsa ĩthĩa mũyĩũvithana nĩ kana inyw'onthe mũthi ĩmwe. Vesa ũlika kũlea kũĩkĩanĩa nĩvo ikundi ikusaa. Lakini nĩkũlya atongoi ma ikundi ithi methe me transparent kana meyumĩlye kwa anachama ma ikundi isu, nĩ kana kĩla vala makwata mbesa, kĩla meeka, makatavasya ene kĩkundi, nĩ kana ikundi syoo siane na siendeea na kũmesya syĩndũ mbingangĩ kũliko isu. Vaa imathuthya amũika kũĩkĩĩthya kana malĩ ĩno nayo nĩyaĩwa yĩ ũtethyo kwoo na kũendeea ũtethany'a mo ene kwa ene na kũendeea na ũseũvya mawĩa katĩ woo. Kĩla ndonya ũkũlya mũika nĩ kana ala manewa car wash na manewa syĩndũ sya kwĩtethya sya kũkũna biashara matandĩthye, nĩ kana makwate mbesa na mayĩia kĩnandũ maendee na kwongeleka na kũũa syĩndũ ingĩ, na nĩ kana onamo maandĩke andũ angĩ. Wĩse kwĩthĩa ĩla tĩũka ĩngĩ, nũndũ wa Excellency Governor witũ Wavinya Ndeti nũpromisĩte kwongela o kĩla ĩvinda akamaete, tĩũka tĩmongele. Twĩsa ĩthĩa onamo nĩmongelete. Ketha nĩ ikundi syanewa maema na masilia, wĩsa ĩthĩa tĩũka ĩla ĩngĩ nĩtethĩa maũĩte makongela maema na makongela masilia, na makomboithya makaiaa kĩnandũ. Cosmas Masesi, ũla ũngamĩte wodi syonthe sya Matũngũlũ, eweta kana nĩ ĩvuso ĩseo kwĩ amũika, na ĩngĩ ĩthĩwa kĩlelonĩ kya kũmatetheesya kwĩvĩta na mĩtuo mĩseo na itindo itamatethya. Nĩtwoosie imwana ila syĩkalaa vaa silanga syonthe twainenga mashine ĩmwe. Kwoou syĩtha na wĩa na ĩvinda ĩseo yu, na ieka ũtũmĩa ila syĩndũ itũmĩaa syĩthe syĩ busy ithambya ngalĩ. Na ĩndĩ o na mũno, namea kana matembee Tala vala meona me mwanya waĩlĩte, sikalĩ ya gavana nĩkũũngamĩa manewe mwanya ũsu mathambye mĩtokaa na tũmota mbataũthĩnw'a nĩ mũndũ. Na ĩndĩ o na maitetheew'a kũregister kĩkundi kyoo, matw'ĩke andũ ma kwĩkwatw'a, andũ matonya ĩthĩwa na family ũnĩ, na tũimokĩlya na maitha na maisha. Nĩwawetete kuhusu empowerment ya youth, na recently twĩ Machakos nĩwatũpromisĩte machines sya car wash, na ngwona nĩwesa ũideliver. Kĩla ndonya asya nĩ ma youths na ma Gen Z ala angĩ me kũndũ meyumĩlye ikundi. Na wĩsa ĩthĩa ĩmeregister officially, nũndũ maũseo amwe maĩsa kwĩthĩla wĩ individual. Jane Mwatha, ũla nĩ mũkwatanĩthya wa maũndũ makonetye ũthũkũmi wa ngavana wa kaunti ya Masakũ, kĩlio mbunge kya Matũngũlũ, aileana na matambya matonya umĩla ma kũthoosya malĩ ĩno, o ta ũu ĩkũlya amũika aingĩ vamwe na ene nthĩ maĩkĩĩthye kana makundi ala manewa nĩmasũvĩa ngetha yoo na kũeka ũthoosya lĩu tene kũmatia aingĩ thĩnanĩ. Malĩ ĩla mwakwata kuma kũla kwĩ ngavana kana kuma kũla kwĩ silikalĩ, tũsũvĩei. Enda no chairman wa kyama na nĩwakwata yĩeema, na athi akasũvĩe na ĩmbwa na ũwasi katika members make, nĩ kana kĩla embwa no yĩeema yakomboa kĩkoneka kĩendeesye kyama kĩu. Embwa manewa ivĩla 100, makomboethye mese kwĩany'a ivĩla 200. Embwa no ĩlolondo na nĩyanengwa ĩsilia, yanengwa masilia elĩ na maiko elĩ. Thii mũkasũvĩe. Na mũyĩka table banking, mwongeleela masilia asu. Na mũikasya, "Aĩ, ĩsilia nĩ ya Wavinya, aĩ, yatonyeka nĩ ya Wavinya, aĩ, iko yatũlĩka nĩ ya Wavinya." Ĩsu nĩ malĩ mwanengwa nĩ ngavana kana nĩ silikalĩ ya Masakũ mũketethye nayo. Kĩndũ kĩla kĩngĩ, naĩmi, nĩtũũnengwa makunia ma kũstore lĩu, na tũkothete o ta lĩu wĩ mwĩũ. Ĩsilia yĩĩ ti ya, ĩkunia yĩĩ ti ya ĩkĩa lĩu wĩ mwĩũ. Enda ũkakaũkye lĩu waku ũnyae pyũ, na ũyĩkĩe kunianĩ. Ũsitoo lĩu waku, wĩkale na lĩu, nũndũ nĩtũnengawe mbaũ nĩ ngavana. Makunia aa ti ma kũthoosya, nũndũ nĩnĩsĩ vaa ve o mũndũ o mũnini, kana o tata, ũtonya ũkwata makunia aya, na akathi ũnengane anengwe kavũngũlũtũ, Aiee, makunia yĩu nĩyĩvikĩe kĩveti na nĩyaĩkala mũsyĩ yĩsũvĩe lĩu. Kwa onthe ala twanewa mĩio, ndiũkũlya kwa ndaĩa syonthe tũsũvĩe syĩndũ isu syĩthe na ũunĩko mũseo, na ĩndĩ o na mbee, nyie ta nĩ wa Matũngũlũ na ta nyie sub-county administrator, ninyie metho ma ngavana ma ũsyaĩĩsya kana syĩndũ isu nitũmĩĩtwe nesa na kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Twelekele kaũntinĩ ya Makueni. Amũika 90 kuma ward syĩ kĩvathũkany'o kaũntinĩ ya Makueni na ala makwatie maũvundĩsyo ma myei ĩlĩ kwĩsĩla walany'o wa Ujuzi Teketeke ungu wa mũvea wa mũika, mathaũ na mĩvaĩ kaũntinĩ ya Makueni nĩmanengwa mĩio ya kwambĩĩsya wĩa kana viasala syoo nthĩnĩ wa ĩseso ĩla yatongoew'a nĩ mũnini wa ngavana wa kaũnti ĩsu ya Makueni, Mwandu Lucy Mũlĩli. Caleb Jalokwa. Walany'o wa Ujuzi Teketeke kaũntinĩ ya Makueni ũlengaa mũika ũla wĩ na mea ma kwanzĩsya mawĩa na viasala, na vala wodi sya Makueni vanyuvawa mũika makanengwa maũvundĩsyo ma syumwa nyanya ila nĩ ũndũ ũmwe na myei ĩlĩ, na ĩtina makĩnewa mĩio ya kwambĩĩsya mawĩa me kĩvathũkany'o ta mĩio ya saluni, kĩnyozi, mĩio ya kũthambya ngalĩ, katĩ wa syĩndũ ingĩ. Ĩseso ya ũmũnthĩ, amanyĩw'a 90 nĩmaunĩka na mĩio ĩno nthĩnĩ wa itengo ila manakwatie maũvundĩsyo. Mwandu Lucy Mũlĩli akĩtongoesya ĩseso ya kũmanenga mĩio ĩno. During the financial year 2023-2024, Ujuzi Teketeke program benefited 97 youth. This is part of the youth. They didn't come, all of them, I think because of budget issues, but muko 90. Mũnini ũũ wa ngavana nĩwaweta kana ta kaũnti mavanĩĩe kũnenga namba nene ya mũika ũmanyi na ũtw'ĩka ũla ũtonya ũtuma meyandĩka mawĩa kwa kwĩkĩa viasala. How many of them? So that we are able to see, yes, I'm a youth, naweza kufanya kazi ya stationaries ya 200,000 or even 100,000. So I really wanted to see that. And I told the youth, next time ukiongea mbele ya Mũsumbĩ or mbele ya the governor, please ask for, and maybe they have not registered, and I'll request the Department of Youth, both national and the county, help these youth to know how to register. Maybe a limited is a little expensive, but even enterprise and get the correct, and then we can have a discussion. Anakuja, while they pre-qualify, we will give them work. Richard Mũteti, ũla nĩ director sektanĩ ya Jua Kali Kenya, akĩendekethya kũseũvya mwanya wa ũmatw'ĩka mũika kwa kũmanenga kũndũ kwa ũthũkũmĩa myaka ya mbee vate ndĩvi. O ta ũu mũika nĩwendeka kũtũmĩa ĩvuso yĩĩ kũthũkũma kwa kwĩtũma na kwĩyumya. I would request that we expand this because many programs that I have interacted with about youth empowerment, the uniqueness of Ujuzi Teketeke is that ũmũnthĩ wanengwe kĩvĩla kĩkĩ kya saloon, wĩkĩambĩa wĩa latest ũnĩ, earliest ũmũnthĩ in the evening, tiw'o? And the way we had designed it, I don't know if it's still the same, but I think people, things go changing, was that a master craftsman trains the person, a master craftsman agrees with the person on what kind of startup tool they would want, they give it to, they advise the county. The day you are graduating, especially in our Jua Kali associations, the master craftsman, the following day after this graduation, unamsongea pale ulikuwa unamtrainia, unamsongea hapo kwa ajili kiwanja ni yetu na tumekupatia. Na chairman wa Jua Kali Sector County, Makueni County yuko hapa, hamulipi rent ya hizo viwanja, si ndio? So ukitrain watu hawa, akigraduate leo, county ikimpatia tool, unamsongea hapo for free. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Nake President William Ruto nĩwakathĩĩe ũthũkũmi wa President wa nthĩ ya China kwa kũkwata mbau mĩlati ya vata ya nthĩ ya Kenya ta SGR, lelũ wa expressway ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, imanyĩsyo sya kĩũvundi katĩ wa ingĩ. Aineenea kũya ngalĩkonĩ sya Beijing, nthĩ ya China, Ruto nĩwaweta kana nũkwĩthĩwa kana nthĩ ya Kenya nĩtonya kũlika venginĩ wa Asian Infrastructure Investment Bank ta memba wayo wa kũtũa nĩ kana nthĩ ya Kenya ĩkwate mwanya wa kũkwata mĩlati ya maendeeo ĩla ĩkaĩvawa nĩ vengi ũũ na kũmina ndoto, kana kũmina ndoto ya bottom up. Ayasya vengi ũũ ũkanenganae loan syĩte na ndĩvi yĩ ĩũlũ. Lina Mũsangi na maũvoo asu kwa ũliku. Nduta mbukanĩ syake nzĩ ya China ũwetie kana silikalĩ ya nzĩ ya Kenya yĩ mũamba na ĩla ya China ta ĩkwĩthwa yĩũthũkũma yĩ mũamba no kenda kwaĩlangya maũndũ makonetye mĩũndo mũsingi wenda infrastructure va nzĩ ya Kenya. All the countries from Kenya all the way to Congo Brazzaville have agreed, and the Chinese government has also agreed. I think the only item standing in the way is a financing structure. We are prepared as a government of Kenya to make a contribution. I did ask CCCC to consider also investing. And then again, we need to find together a financing mechanism. And I think it is time for us to engage the Chinese government and also possibly the Chinese private sector in finding a solution, a financing solution, because the necessity of having this infrastructure is agreed across the region, and it's not a Kenyan project, it is actually a regional project in line with the Belt and Road Initiative of the Chinese government. E mũamba na ndongoi kĩvathũkany'o kuma va nzĩ ya Kenya, Mũsumbĩ Ruto nũwetie kana ndambũka ii syĩnenga nzĩ ya Kenya ĩvuso ya kũneenanĩsya mĩtalatala ĩla yaĩle kwĩthĩwa yĩũtethya nzĩ ya Kenya na ĩla ya China. Very much for welcoming me to China and for the hospitality extended to me and my delegation. It is an occasion, Your Excellency, to thank you also for convening FOCAC, the all-important forum that brings China and Africa together. It is also an important opportunity for Kenya-China Comprehensive Partnership Agreement, a strategic partnership that is based on a people-to-people engagement framed on programs that are mutually beneficial between our two countries and based on mutual respect and trust. O ta ũu maũndũ makonetye malelũ, masukulu ma vocational training katĩ wa mĩradi ĩngĩ. Mũsumbĩ nũwetie ĩmwe ya mĩradi ĩĩ ta ĩendee na ũminũkĩlwa kwĩsĩla kũkwatwa mbau nĩ serikali ĩĩ ya nzĩ ya China. Your Excellency, let me commend your leadership of the South-South cooperation that brings together many developing countries, and to specifically point out the relationship between Kenya and China. As you know, Your Excellency, I was here last year for the BRI Summit. And I want to thank you for the conclusion of the program on Kenya's rural roads, the intelligent transport system that has now been concluded, and the progress that has been made on our technical vocational equipment program, Booster Dam, the Nairobi Northern Bypass, and Muthaiga Kiambu Bypass programs that have already, we've made very good progress, and hopefully we should be able to conclude. Ta nzĩ ya Kenya ungu wa ũtongoi wake nĩ ĩmwe katĩ wa nzĩ ila ikwĩthĩwa syĩ amemba ma vengi wa Asian Infrastructure Investment Bank, na vala nzĩ ii ikwĩthĩwa syĩũkwata mũkovo wa kwaĩlya malelũ, maũndũ makonetye ũvandĩlĩku wa nzeve katĩ wa mĩradi kĩvathũkany'o. Nĩ vengi ĩna myaka 8 kuma yavingũwa, na vala kĩthito kyayo nĩ kũtetheesya nzĩ ila siendee na kwĩana Kenya yĩvo. Kenya yu yĩtw'ĩka nzĩ ya 14 kuma ĩlembetanĩ ya Africa kũtw'ĩka memba nthĩnĩ wa vengi ũũ, na ũla wĩna nzĩ 109 ta memba ma vengi ũũ. Kũripota Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ mũvĩe mwanya kwa ala mwakwatene nakwa nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla wonengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende. Ĩthĩwa na kĩwĩoo kĩseo.